53 70 ne. Re·bagipa re·bachina Garo Shillong Teer channel-ni gita, idea-ni gita na·simangna ra·bae mesokatanio da·alde Sonibar mo. Mai dakba kal·gen, dikdiksa ma·mang na·simangna ra·bae mesokatenga. Idea-kode anga na·simangna tarijok, mijalode Garo Hills-ode ban dongaha, dakemingna da·alde on·tisa kula ong·ahani gimin Sonibar ong·a baksana. Mai dakgipako kal·gen, ia gimikoniko isap giminko na·simangna ra·bae mesokatenga. Indakpile ru·ute aganatjawa. Dikdiksa mangmang na·simangna jeko isapaha, ia gimikniko isap giminoniko ra·bae mesokatenga. Bano Garo Shillong Teer Idea channel-ni gita ne. Garo Shillong Teer Idea channel-niko join ka·e kal·na sikgiparang donga ong·ode, ian counter donga, counter-ni gita na·simangna mande dongjamitingo ian agane tarimina mesokatenga. Garo Shillong Teer counter-ni gita kal·atna sikgiparang dongode, WhatsApp gita kal·atbo, call ka·bo, sing·atbo, jeko na·simang namnika. Payment-ni giminde jajrenggija na·simangnan cash cash mo. Uni gimin na·simangna aganatanio mobile number-kode aganatenga 7085367188 ne. Iakosa na·simangna aganata, Garo Shillong Teer channel-ni gita na·simangko join ka·na, Google Pay, PhonePe donggiparang donga ong·ode, call ka·bo aro join ka·bo, join ka·giparang dakpile manderang bang·a, ian kal·e rogiparang namen mancha dongaha mo. Uni gimin payment-ni gita na·simang jajrengna nanggija aganata baksana hai. Jeko idea ka·aha na·simangna ra·bagiminko mesokatna Garo Shillong Teer channel-ni gita ne. Garo Shillong Teer channel-ni gita ra·bae mesokatanio mai mai dakgipako idea-rangko kal·gen. Ian 2026-ni gita mesokatanio salantinikoba select ka·e mesokatenga. Aro baita mai dakgipako kal·gen, baita house-rangko kal·gen, iakoba na·simangna mesokatgen. Indakemina video-ko tarina man·sapjagenchim ong·ode, man·jagenchim ong·ode, angade WhatsApp group donga. Ia group-osa mesokate donata. Maina ango kal·giparangkode anga galna man·ja. Jeko idea ka·a, iako na·simangnade angade Garo Shillong Teer channel-ni gita group-ode mesoke donata. Uni gimin na·simang join ka·e kal·e rochina gita na·simangko aganata baksana WhatsApp maiba gita YouTube gita aganata baksana. Uni gimin hai, re·babo, join ka·bo. Uni gimin da·alni idea-ko mesokatanio, nagenma najawama na·simangni ska. Kakket ong·e aganatanio, counter-ni gita kakket ong·e aganatanio, mai dakgiparangko isap giminrangko ra·baha. House ending da·alni 7 ja 3 2026 ne. House ending maiko ra·baha, 28 10 ne. 28 10. Iako kal·manchabo. Anga na·simangna isape aganatenga. Kal·manchabo. Demina direct hit number-de ian. Mai mai direct hit number-ara 22, 11, 00, 01, 10 ne. Dakemina 88, 98, 08, 96, 78 ne. Uni gimin hai. Idea-ko na·simang nangnika ong·ode, badiakon hit number direct kal·naba donga inemina sing·atna sikgenchim ong·ode, Garo Shillong Teer channel-ni gita join ka·emina kal·atbo. Uni gimin na·simangna iako aganatanio, Garo Shillong Teer channel-ni gita sakantikon gitalgipa rimchaksoa aro counter-ni gitaba rimchaksoa. Hai re·babo, na·simang sakantikon gitalgipa salam ka·soenga, mitela sakantikon. Bye bye.